Товарищи, я его захожу. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Эфирҙа үҫмерҙәр өсөн әҙерләнгән йәштәш тапшырыуының 3-нсе сығарылышы. Әле беҙ һеҙҙең менән режиссер пультындабыҙ. Бына бөтә телевизион тапшырыуҙар ошонда әҙерләнеп эфирға сығарыла. Үҫмерҙәр өсөн ошо тапшырыуҙы әҙерләгән режиссер Йәмилә Арсланова, режиссер ассистенты Гөлнара Әминева, редактордар Сәрүәр Сурина, Хәлисә Шәмсетдинова, тауыш операторы Лилия Тимирғазина һәм уның ярҙамсыһы Лариса Мальцева һеҙҙе ошо байрам менән ихлас ҡотлай. Һәм һәр береһенең һеҙгә әйтер һүҙе бар. Тәүге һүҙ редакторҙарға. Ҡәҙерле балалар, иртәгә 1 сентябрь. Был көн беҙҙең өсөн, бына һеҙ күргән Башҡортостан телевидениеһының балалар һәм үҫмерҙәр өсөн тапшырыуҙар редакция коллективы өсөн дә бик ҙур байрам. Ни өсөн тигәндә, шаулы мәктәп йылы башланыу менән, уҡыу йылы башланыу менән беҙҙең өсөн дә хеҙмәт йылы башлана тип әйтергә була. Сөнки һеҙҙең проблемаларығыҙ, балалар, ул беҙҙең проблемаларыбыҙ. Һеҙҙең шатлыҡтарығыҙ, ул беҙҙең шатлыҡтарыбыҙ. Шуға күрә лә беҙ уҡыу йылында ла, ял иткән ваҡытта ла һәр ваҡыт һеҙҙең менән бергә йәшәргә тырышабыҙ. Шулай бит инде, Сәрүәр? Әлбиттә. Ғөмүмән, ҡәҙерле балалар, халыҡта шундай бер мәҡәл бар. 100 тапҡыр ишеткәнсе, 1 тапҡыр күреүең артыҡ. Беҙ был үҙебеҙҙең тапшырыуҙарҙа ошо халыҡ мәҡәленең талабын үтәргә тырышабыҙ. Ләкин һеҙгә лә бер шарт бар, дуҫтар. Телевизион тапшырыуҙар, улар йылдан-йыл торған һайын ҡыҙыҡлыраҡ, байыраҡ булырға ла мөмкин. Ләкин бер нәмәне онотмаһағыҙ ине. Телевизион фильмдар, улар бер ваҡытта ла әҙәби романдарҙы, китаптарҙы алмаштырмаҫ. Шулай уҡ телевизион фәнни популяр тапшырыуҙар журналдарҙағы төрлө мәҡәләләрҙе, беҙҙең ғалимдарыбыҙҙың сығыштарын алмаштырмаҫ. Уларҙы уҡырға онотмағыҙ. Шулай уҡ телевидениеға алданып, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ, тәбиғәт менән аралашырға онотмағыҙ. Ләкин был бит, Сәрүәр, балалар, һеҙ беҙҙең тапшырыуҙарҙы ҡарамағыҙ тигән һүҙ түгел. Шулай бит? Түгел, әлбиттә. Минеңсә, беҙҙең тапшырыуҙар тағы ла мауыҡтырғысыраҡ булһын өсөн, балалар беҙгә тағы ла күберәк яҙырға тейештәр, беҙҙең менән дуҫлыҡтарын нығытырға тейештәр. Мин фекеремде әйтеп бөтмәнем. Беҙ һеҙгә уҡыусылар нимә теләйбеҙ? Балаларҙың һәр береһенең бала саҡта яратҡан китабы була. Ул аны ғүмер буйы онотмай, ошо китаптағы алған рухи аҙыҡ менән йәшәй бирә. Шуның уҡ беҙҙең һеҙгә ихлас бер теләк бар. Һеҙҙең бала сағығыҙҙа яратып ҡараған, аҙаҡтан онота алмай балаларығыҙға һөйләрлек телевизион тапшырыуҙар ҙа булһын ине. Һәм беҙ ошоно тормошҡа ашырырға бөтә көсөбөҙҙө һалырбыҙ. Һеҙҙең ярҙамығыҙ менән, балалар. Хәҙер һүҙ режиссер ассистенты Гөлнара Әминева. Ҡәҙерле балалар, беҙ сезнең белән эфирҙә очрашабыҙ. Бу очрашыуҙар киләсәктә тагын да ҡыҙығыраҡ булсын, дуҫлығыбыҙ нығысын. Уңышлар сезгә. Все. Так, если я должна обращаться к детям, значит, я на кого должна смотреть? На камеру, в камеру. Пульт. Начни на нее, а поверни. Пульт артында тауыш операторы Лилия Тимирғазина. Яңы уҡыу йылы белән сезне, дуҫлар. Быйыл сезне телевизор ҡараусылар ролендә генә түгел, бәлки йәш артистар булараҡ итеп күрергә теләр идем. Яңы уҡыу йылы сезгә яңы очрашыуҙар, талантлы музыкаль әсәрҙәр белән китерсен. Хәҙер һүҙ тапшырыуҙың режиссеры Йәмилә Арслановаға. Дуҫтар, һеҙҙең өсөн иң ҙур эш уҡыуҙар башланды. Ә беҙҙең өсөн бына ошо тапшырыу. Башланыҡ. Хәйерле сәғәттә. Внимание. Приготовились. Студия тишина. Микрофон. Запись.